Peb Hmoob kev ntseeg mas hais txog kev ua dab ua qhua mas peb ntseeg hais tias ib tug neeg tuag lawm ces nws mus thawj thiab lawm. Tiam sis mas peb muab mus ob peb txoj kev xyov qhov uas tseeb tseeb tiag yog qhov twg rau qhov peb yeej tsis paub qhov tseeb thiab. Suav tau tias ib tug neeg tag sim neej lawm no ces peb xa nws mus ces peb hais tias nws mus thov ntawv ntawm nyuj vaj teem, rov qab los ua neej rau ntiaj teb no. Mas yog li ntawd peb thiaj li txaug xyab txaug ntawv ntau ntau es muaj cov ntshua ntawv uas yog ntshua ntawv vam sab loj loj los yog yaj khaum ceeb khaum, peb txaug cov ntawv ntawd mas peb hais tias muab cov ntawv ntawd hlawv mus ces nws nqa ua nyiaj txiag mus ces nws mus thov ntaub ntawv rov qab los ua neej rau ntiaj teb, mas yuav coj los tas liaj ia teb chaws kom muaj txiag nplua nuj nyob rau tiam uas nws rov qab los yug ua neeg. Qhov ntawm no yog qhov uas peb Hmoob txoj kev ntseeg peb hais li ntawd. Tiam sis mas thaum ib tug neeg tag sim neej peb koj, piv txwv tias koj yeej pom ib tug uas peb thov tuaj es tuaj muab nws ntawg mus rau tub tuag teb. Ces ntawg mus rau tub tuag teb no ces koj yeej xa ncaj nraim mus rau hauv tsis pub nws txav taw li, tsis pub nws ua nim no yog yig li, ces koj yuam tuag nthi mus rau hauv lawm. Tiam sis muaj ib co kuj ntseeg hais tias thaum lub sij hawm uas nws tag sim neej lawm mas nws yuav mus nyob tom toj ntxas, nws yuav mus zov ntxa tod thiab. Muaj ib co ho ntseeg hais tias nws rov qab los pov hwm pov yawm yus hauv tsev thiab. No mas xyov qhov twg yog qhov yog lawm. Peb cia li lam tau lam ua xwb, peb yeej tsis pom hais tias qhov twg yog qhov tseeb tiag. Tiam sis Vajtswv txoj lus tau qhia hais tias qhov thawj thiab ntawm no mas nws tsis muaj li. Yog qhov thawj thiab ntawm no nws tsis muaj vim rau qhov ib tug tib neeg yug ces nws tuag ces nws cia li mus li lawm xwb, nws rov los thawj tsis tau ua lwm tus li lawm. Lwm tus yug ces Vajtswv xa tus ntsuj plig los yug rau ntiaj teb no ua tus neeg ntawd tauj tus neeg tshiab li lawm xwb, raws li Vajtswv txoj lus tau qhia. Yog peb yuav muab xyuas li no hais tias tam sim no niaj hnub nim no luag census hais tias hauv ntiaj teb no, piv txwv hais tias cov yug coob tshaj li cov tuag. Yog li no peb yuav tias yog li cov tuag mus thawj ua cov ua nim no neeg tshiab ua cas yog li tuag npaum tuag tsawg npaum li no ua cas ho yug ua nim no yog coob npaum li no, yog qhov ntawm no yog mus tsis tau lawm. Lossis yog peb yuav hais li no hais tias yog li thaum ub ob tug tib neeg uas nim no Vajtswv tsim ntawd yog Adas thiab Evas nkawd ob tug xwb. Yog Evas xub tuag ces thawj Adas xwb, yog Adas xub tuag ces los thawj Evas xwb. Yog li nws tsis muaj uas mus ntxiv, ces qhov ntawm no yog qhov uas nws tsis raws li uas qhov tseeb lawm, yog peb ua raws li uas peb lub siab xav lawm xwb. Tiam sis Vajtswv txoj lus yeej qhia meej meej hais tias nws tsis muaj kev thawj thiab li. Yog koj tuag es koj ntseeg Vajtswv ces koj dua saud lawm xwb, yog koj tsis ntseeg Vajtswv ces koj dua hauv lawm xwb. Vim rau qhov muaj ob tug tswv uas kav peb nyob rau lub ntiaj teb no, ib tug yog Vajtswv, ho ib tug yog dab Xatas uas yog Lucifer, dab ntxwg nyoog xwb. Ces muaj ob tug tswv kav lub ntiaj teb no xwb. Ces saib koj belong txog nrog tus twg koj yuav nyob tus twg sab xwb. Yog qhov no yog qhov uas Vajtswv txoj lus tau qhia tseeb pub rau peb neeg ntiaj teb, ces tsis muaj kev thawj thiab raws li Vajtswv txoj lus tau qhia cia.